Baba kola basang. Aki kol file basang. Yo keran norok sisini. Hello guys, salam sugun norok jotono no hingkai ang tabo khai nogo phaija nge nogo chini nok kisa snamna hinoi hingkai o khadok kisa nornani khadok mai bosta rok kisa saito noroi kisa nok poriskar khainai tini khai hingkai norok nai tongni soya sak bahai khainai sin nok no Room change ke sakang ke ara naidi. jai khai ai arayong kha khanoi jang saito ton no kha agi khai kebeng tong mani mai bostao jang saito mani mai bostai jang saito ton kha takai hingkai na han chini koi ta khai nok phalnai ngai tak kya nok goja hai ke nuk jakha naidi অবশ্যই nok khuya kai poriskar rong ne nai nok khuna nang nai aro khanok khaite nai tin khailia bare nang han nok komino sadi tabuk de kya poriskar khai nuk jakhana agi Maggi songnai jeng tabo pias bai tui sekang box sanai abo kutuk bai khangkai yang nai mama jeng khai bam lai jaga hai kioi mai mi song bai kya bono bam mi no hingkai tabo Maggi song bai char nai bono mai bai Maggi char nai hingkai mai kom chau hingkai khukji akyo khukji me phunung mani se ngai dorong nai tong ni butui kutuk khai Maggi rosno mosla ro bai kutuk khai hai butui siapa ani Maggi muna nai kha mun khai kai chanai hin salta phunu chanai hin cha hindu siapa kya salai tak phunu dia buja kono borok bai betongo oi kusui phunu kapang ara wah acting karan oi na butui kari sini ka butui kapang tong mani kari kha sini kok kani mana ibu khai kulkam tahai ba chanai cha aja ko cha kutung cha kungkha hakai kada beno basang. Aki kol file basang. Guys, naidi o keran norok sisini o keran ni recipe norok no phunai ang tini gai norok soya sang nai tong ni bahai ke cha chung obno gai naidi hobo gai nai tong ni ang tok namai na kha obo tukra khai obo nge toni nai kai ni obo no ruk nai obo no tabu ingko nai sakang seddo khai nai এরপরে রেসিপি শুরু করব আমরা মেদি মন গাথা নিয়ে মন ঠিক লাগে তো এগুলো পরিষ্কার করে শুকানো না রয়েছে এখানটা শুকাইছে এরপরে সালাম নাই চিকন করে সালাম নাই সালাম হয় তারপরে লাকশো খাই নাই
hingga nai kusum kusum no sakangnai do moila hai moila ya bin bukur kusum kusum no kufur khaisine 2 pola sune 2-3 pola sune aro 1 pola susinai bisini ya rumani bagan moila kabai thangka sujabai sijak rufubo eta mul thangkai aro 1 pola sunai 이거는 사업가 있으네. 이거 알아가지고 이 버커로 거려주 비시 모일라 방문하니. 안을 턱 잡수고 이거는 락수가 시작한 거이. 아니 모스댕 사비고 모스댕 매 하싱 rồi nó có xài này đi ăn lại thọc ra nó có xài chả khá xả giặc cái chả nó xả giặc nó có tay chả con cái chừng hay cái lạc cái chả con cái thôi ăn hay cái đi thọc ra comment cái xa đi anh cái video nó kia share khai rồi đi আর একবার শুনে আম বলে না এর খাই রব তৈ তুঙ্গ ini kago baik kak ani favorite ni bisa nyebut favorite favorite ni bisa nyebut Syamil play ek logo ya bu favorite 수진이다. 수저가 해를 하시네. 너 빨간한 사람을 와시 빨간게 너무 푸는시네. 에헤. 사람을 빨간한 뒤. 에 모서버 올리던 자. 하싱로이 마울로 모서 나가요. 어머 락수 খাইনা 가요. 그러니까 안 섬러고의 물감 사강. 섬러 볼 거야. 모서 불러. 물나다. মশরগ বলছি কেন মশরগ বলে কেন চাই মানছি আজকে চাই মানছি নাই